To puthot pini ako nangliphan nang-arjuthulang nelitum Duarbagori APHLC IT cell ahin pen. Lasi patumi 21 kedamtanglo CM interaction aputhak alam ahok labangso achatai along nangli paklang pontha. Kopi aphansi CM public interaction pulo, labangso program thantha. Ladak alanglitum to kardom, aphrangsi ke do-an Karbi aphanta kardom pilo. Lasi ladak tumi CM interaction apu alam aputhak ke lalo, alangtum ke chingrum nang, chithan nang, chingthur nang pusi alanglitum ke a-motto ke kenpon. Sitame ladak abangke chingnek meme alam abangke. Ilitum kechinidam nangji abang lalo. Kechithan kopi aphansi kechithan nanglang? Kechimum pisi chithan nanglang? Kechingthur kopisi ilitum ining kehanghe dolang? Lasi ilitum ke chithan anta chithan laplo, chimum anta chimum laplo. Lasi neli Team Karbi Anglong atum aphan kipu kangtung ke lalo, nanglitum constituency 25 damlo, constituency 25 kedam pen nanglitum along pen ke nanglitum mass joining ta dengponlo. Ahok ne bihok ne labang netum nangchinidunde. Athema emethang a-ok keso ke emethang si chechini puson thaksi. A constituency atum si lake chechini reppo. Sitame tumi ason son Team Karbi Anglong pu atum ladak Duarbagori along ason son ke interaction program kevang nangji mata avelo. Kopi apot ladak kipudun nangkok pote, pini tovar ave, dolong ave, me ave, lapen ke ilitum along ladak hospital ave, ambulance ave, bank ave puke. Aphrang KSA atum ta kone Duar Dolamara along ta protest elo. Sitame halaso ta kechechak ateng pen pini arni ta plengpledetlo. Buronson Taro aghat ason son sitame dolong pina pen kechengpo pu dhum nangkekei haladak ta theklonglo. Lapen ke Kajir Ronghangpi along guest house ason son sitame hadak sitame chuneng kedamtang ali ningkan hini aphrang lo hadak abangke tang-et nangji pulo sitame tangdedetlo. Lapen ke Diring along SOPD atovar kedamtang ningkan isi aphrang si kopilo pote Momin pen Richard Tokbi mate arjap prong masi kepulo. Haladak non ke arve jangpiklang apotsi arve kehamlote klemphitpo pu. Chuneng anungkreng ta dam-etlo, pine anungkreng ta dam-etlo. Pi apot CPDMTK atovar ta lata otno daklang ma. Lapen ke la tangho SOPD atovar ta pini arni ta patang thekthedetlang ma. Lapen ke CPDMTK atovar pu abangke rat atum manghudun nangne. Duarbagori arat atum. Congress adin ta nangchaklo, non ako BJP adin ta nangchaklo. Lake election issue aphan chot. Election vanglelo, laso CPDMTK atovar chethanpo. Election kejutlote tengnelo. Lasi CM interaction nangke ladak ke nangkedo nangji amatsi ketherak re abang si nangdo aphan chot. Duarbagori along ke. Richard Tokbi ahem pen adung pen masi tovar aduk jangplung. Langbung saide, arve janglote. Ako non nungkrenglo ta aduk, ekdom aduk saide. Ante ladak abangke tovar amatsi gari kevek pute ek, kopilo ek nombor, dui nombor si ladak padam nangji. Ante ladak rat atum kenangsot dolang ma. Lapen ke dolo, Deithor along masi dolo. Pini Christmas gift adolong pu mata konatlo kedo ke la. Hala Rongtangti na henlo. Richard Tokbi si kechechaklo hadak. Laso dolong ke moneng ke Christmas ke ahut ke laso dolong teroi longpo pu. Pini arni tangte. Langparpan adolong. Ladak abangke ne jongsi dolong dak RCC pitekte pute ne mahang nangtur phak tame pusi lata Richard si keningje pu alamlo. Ante pini Langparpan along RCC dolong dolo ma? Ave. Lasi de ilitum kethek namlong nangji abangke, kechini nam nangji abangke, lalo. Ladak ilitum Dolamara along mar setame part kekimji pu dak part dolo ma? Ave. Non anta. Lasi lahai kechak tap kechak pru pen lok abangke election pathui nanglo. Pen Team Karbi Anglong non ta chitherak nangji. Kedamtang dak Deithor along matalo. Je four grade asakori an setame bang aso si nangchirai la. Setame pini Deithor asor ta la chitengni dundetlo ma? Pinangan atum, BJP kekroi atum. Lasi lahai ako non chechipindak do. Je tovar anta Dolamara anta sob pilapo, dolapo pu. Non nungkrenglo pute mala sita cheladun-e, nung tu Dolamara ta cheladun-e jo. Tangho barikha kevanglo pute. Non nungkreng ahut ta gari kedam jenten. Lapen nanglitum kechipindak abang kopilo. Dadhora a medical sub center ta patangdei pu. Dadhora medical sub center tanglo ma jo ho. Pini ara tangtedet kente. Lake social media chatai along vanlo. Lasi lason thakthak si dopiklang nangpaklang lapji pute tovar kave ke. Pini ladak CM atum kevang nangji amat avelo, rat aphan nangkarju nangji amat avelo. Rat atum ke ta kechethan nangji amat avelo. Inut amonit aphu kesovar hamlo pute ladak somne aphan ke nangphu soden ma. Karjudam nangji amat avelo, hospital keponsi kenangsot. Inut amonit jongsi keso serious pute. Non nelitum Duar Bagori along abang ke facility kelongle si aning kethi pu malo. Terapung Borpung atovar lamchak kachipidam chot. Lasi CM interaction along abang ke, atumi asonson abang ke, nelitum kechini ateng pulote, rat atum setame nangkepachorei pu chinino. Atumi kechakang pilo pute, Dipluso anat setame current akejoi pensi pipo pusi tumi chak teka. Dipluso arat atum mentu lonte current akejoi chethorlongpo. Non ningkan 300 phin ma. Lasi Dipluso anat ta kechak tekang jo. Kedamtang Prem Kro anat solar pilapo, kove arong pilapo, lapen tovar kik pilapo pu. Tovar kik teroi longlo ma, solar longjoplo ma, kove arong idon long rong 500 pune rong 1000 pune kechak pilo ma, pipedet kente. Ilitum theklonglo lata. Lasi non abang ke ako non tovar bonai dam ta adha ave. Patang pipe. Ha Prem Kro ta. Lasi lason thakthak atovar ke, kepute lam pu ke, ilitum aphan nangkepachobei, pura nangpachobei aphan chot, pensi pidem dike atovar ke lake, hala 244A pu, Hemprek kehang, i aphan, Hemprek kehang pu amen en pen, vote kechipa, election chipa i aphan. Thik son thakthak si Duar Bagori along ta sonlo. Hala all Karbi Anglong abang 244A si issue enponlo, dak 26 nong Duar Bagori abang ke CPDMDK lo ke-enponverji. Setame badu arleng kethe non kemantang IM atum ta laso a CPDMDK atovar kemahang kebonaiji amahang ame ave. Thek abang ave. Lasi ilitum non Duar Bagori arat atum kechini nangji ke lalo. Je CM interaction program abang ke labang ke nangkepachobei, nangpachobei program si nangkebi. Pini nangningje hai PGR VGR longle, PGR VGR alam nangningje hai. Meghalaya border alam nangningje hai. Nangkeningje ta abang ke ladak kopima nangtum longjoppo pu kechak. Ante non keklem tang an setame, mumin keklem tang akam an si Richard Tokbi ke chikrong dunla. Non hala Deihori atovar kebonai ta mumin si kebonai, setame hala ta Richard Tokbi si chikrongla. Pen ashram along ko-an ne a development akam keklem ta, lata Richard Tokbi le keklem le. Lata mumin si keklem. Dadhora Medical Sub Center ta lata mumin si keklem. Lasi lason thakthak MAC pute Duar Bagori along ke do par dodedet memu. Pen pini ladak keklem, alangtum keklem kedam setame ladak keplak keplek dopik. Laso apotsi pini ilitum abang ke Duar Bagori arat abang BJP aphan ke non ke kedam atum aphan an ke ning sammu ave. Lasi atumi asonson choro nangji. Jameson Terang asonson lam keningje dun ke ahoklo. Je akeng phu batai kep ingkoi ardom detsi rat aphan kehangpon pu ke lake ahok, nelitum ta chedon do. Kopi apot pute tumi asonson a-program along ke pu Duar Dolamara asai ta rong thom arong ke arling ithi. Setame monit atum aphan kehangpon kebeiponsi haladak kepon. Kether kehapon. Orunodoi atum aphan, ICDS atum aphan, self help group aphan kether kehaponsi hadak kepon. Lasi atumi asonson rong monit kithi jotting jottinglo, rong thom ta. Setame monit komsomlo ladak. Athema Orunodoi nangpipe tangho, ration card longle tangho, PMAY hem longle tangho, lason ketherpon amatsi atumi asonson ke Dipluso along ke rong asar amatsi thitanlo. Setame hadak rong asar thitan setame amekar atum abang ke hadak rong asar Kithi jot tingpo abang badet si pu meeting idun nang. Lason ta kedolo. Lasi itum ya son son meeting abang ke, isi abang ke rat aphan kether kehap nangkepachobe program. Lasi atum ya son son abang ke vangbom vangbom masi Team Karbi Anglong atum abang ke ladak abang ke nangtongrokpo system ta alangtum BJP jan masi aphu chithengroklo atum ya son ke. Ilitum theklonglo ke, BJP jan te dak lam chithanlonglo ke. Lapen ke dak nangpangmanghu abang ke rat atum aphan ke hadak kechithan mepi. Kechithan kechimum rat atum kopima aning kehang pen, keningje nangji alam anta ningjelong, lapen keduk kesung alam anta chithan longpo lo. Tangte atum ya son son ilitum thekdunlonglo. Me hala monit atum keningjeji dolang setame apor pipe. Hala CM abang si thak paprangdetji, alam komnun paprangdetji. Keningje nangji do-an setame an rat aphan keningje apor pipe. Lason pote ante kopi alam ke chipachoilo, chipachoi mu avelo lake. Lasi ilitum Duar Bagori arat atum abang ke, atum ya son son abang ke, nanglitum BJP aphan nangkesupport dun pule, tumi rat nangchitodun kali. Ladak abang ke isi abang ke nangkelangdun, nangtum kopi akam si klem thekji ma, pen kisuman ke 80% abang ke, atum ya abang ke BJP aphan kekroi arat atum kali hadak. Lapen ke nanglitum chechinine. Ladak facility kave non abang ke Duar Bagori along. Lason aprogram jongsi nanglitum nangbibomlang pute Duar Bagori along ke mo arnisi abang ke meeting along masi rat atum chechokdunji. Pen nangbitha lason aprogram nangbithutha. Non abang ke rat atum ning pungtanglo. Nanglitum chechini pamene. Lasi hala thekthethe, Sixth Schedule alam than thekthethe, Sixth Schedule alam chinidunde pin. Elwin Teron aphan ta kevanverji akam ave. Alangli pu pilo, je 125 amendment jongsi kepass lo pute direct funding dopo ha rong asar along tangka lepo, rong ajo tangka lepo pu. Ante kedamtang ko-an lone Sixth Schedule aseminar along ta lahai alam kethan-etlo abang. Haya ekdom high scholar atum anta belek belek state pen kevang ta dolo. Ante hadak kopi pusi ante Elwin Teron amat ta seminar dodun haihe set husorni. Chitherak re ma ante halaso ahut kethan kopilo. Lake Sixth Schedule area along pute Article 280 abang kali, Article 275 nangji pulo tangka abang ke. Ante nanglitum abang ke lata hili bor-idet. Panchayat aron abang si 280 la abang si tangka kevan aro kevangji atovar pusi rat aphan kethan. Ante la nanglitum choklo ma ante, chokchedet ke ante. Bare bare ko-an si chethan ave. Lapen ke Sixth Schedule along abang ke tangka aphan ave pu komat si nangtum aphan nangthanlo. Tangka kecho-en dunji atovar ave pu. Lake nanglitum Himanta nangkethan alam si nanglitum kekroi chot. Lasi lahai kethan tap abang ke nangtum ingtonlo. Pen nanglitum ladak along tin along a media, nangtum laso media along keningje ta lolo. Isi bak akam nang atovar alam nangridunlo, ba isi akam nangridunlo, tender pi-etlo. Tender jok-etlo. Batai ko-anlo CPDMD ke atovar ta tender kejok ta. Nanglitum chemathatha. Batai ko-anlo kejok ta. Dolong amokha batai ko-anlo tender kejok ta. Hala Tirapung atovar ta 200 sose a crore pu. Pini arni nanglitum chenglo ma ante akam. Nanglitum non la April pen chengphit pu pu. Lake nanglitum nangli ning aklong pen ke ningje tekang alam kali lake. Lake lam ke rat aphan arnisi le jokte, ni pharo jokte pu aphi aphan chot. Pini nanglitum kopilo facility kipi. Nanglitum quality education alam ta tumi badu ta arjudunde, quality education ta kopilo, pini school hapla. Malasi program sabai. Lasi malasi high school, high school isi vet ta dolo ta province alai thekthe. Pen nanglitum tumi seat kep alam ta than kang, clear alam than kang ke. Hala seat kep chi-order pota. Lasi nanglitum kopilo lahai. Tumi dak kevang abang ke. Nanglitum thekthe chinine pu ladak ke nangcheklang an avelo. Lasi Duar Bagori arat aphan ke non nangchongthuri. Duar Bagori arat atum ke Hemprek nangji pu vote kejok cheng ta nelitum Duar Bagori along pen henlo. Halaso ahut Hemprek nangji pu vote kejokdun cheng, Meghalaya Hemprek kelong ahut ta. Duar Bagori pensi vote kejokdun cheng. Lasi Team Karbi Anglong atum dak Duarbagori arat lupik pu abangke nangchomathari. Reset Duarbagori asor ta. Lasi nanglitum jonghe le pachorai pachokei ther hap setame ladak nanglitum Team Karbi Anglong atum nangkelang plotji akam ta avelo, pen nelitum ta ladak nanglitum nangkethan ret pule kekroi retji kali. Lasi non ilitum Terang, Terang. O Jameson Terang keningje alam an abangke ahok. Alangli keningjedun an ta choklo, lapen nelitum ta choro alangli. Alangli son son amonit sahos dar amonit abangke Duarbagori along do nangle. Pen alangliphan non Team Karbi Anglong atum ba Duarbagori BJP atum langselet hui ta hai meme. Alangli laso alam ningjedundetpo. Sitame labangke kelangselet atum abangsi apap chinghorji. Alangli ta kolo ne BJP along keklemdun, kechepaduk tang apotsi alangli sitame laso alam ningje nangkoklo. Sitame penang an atum abang lahai alam, alangliphan sitame lam ke microphone kithi anta thekdunlo. Lasi lahai microphone kithi nangji ke akam avedet ke. Lasi si kechokche monit aphan ke chokche pu nangji, kechok monit aphan ke chok pu nangji. Lasi alangli ta konlo kechepadukdetpo. Non alangli kesar aporlo. La-an sitame alangliphan facility pipe, isi bak mesen avarsai pipe pute alangli BJP along keklem chepadukdun pen kopi alelo. Lasi alangliphan mo chetheklongpo. Alangli atumi kechevan an amonit ta ho. Je BJP a-meeting dun nang pu ajoine le penang an arat atum ke kethurdun pak kali. Hala Terang Sangho arong asor ta. Muthe hala Terang Sangho aphan alanglitum sitame ning kethe dokok ajoine si alangli along sitame meeting kedun. Lake Richard Tokbi aphan aning kethe ajoine kali. Alangli Jem Terang aphan, Jameson Terang aphan aning kethe ajoine si kisuman atum abang meeting dunlo. Hadak ok cholongji, tangka longji pu aphan tumi rat atum kedun kali. Lahai aho, lahai ok ke ahem ta abang cholongbomlo. Lasi tumi ason son abangke Team Karbi Anglong atum chechininoi, nanglitum tumi a-meeting ladak nangkedo abangke, je nanglitum a-boundary nangkekaplo, nanglitum kepachobei ta non ke pachobei thai avelo. Lasi tumi ason son abangke nanglitum BJP jan si nangli phu chethengroplo, nanglitum chetherak nangji tumi ason abangke. Nanglitum aphan hala rat atum ari nangchardepdun, nang rat atum ari chardep prap kopi apotlo. La abangke ahok alam pusi si ari chardep praplo. Lasi kevangjilang an sitame dak BJP along abangke Richard Tokbi aphan aning kethe ko-an kedo ma, la-an sose ba amonit si hala Jem Terang aphan si non ke aning chetheronglo. Athema Richard Tokbi ke CM aphan abangke lam hili haihe, chopu haihe, CM kopima keningje lasi yes pulo. Sitame alangli Jameson Terang abangke, alangli abangke kali pu ke kali, kalang pu ke kalang pu, alangli abangke CM aphan ta pu hai, MP aphan ta pu hai, laso apotsi kevangjilang an abangke Richard Tokbi along jongsi bangkep do te Jameson Terang along abangke bang phokep dopo, BJP kekroi arat ke. Lasi nelitum APHLC pen kejong nung ta lalo, lason kalili kalanglang, alam kethandam, tap kethandam phru pen, nanglitum lason a-program kedengver nang pen, Duarbagori along abangke lason a-program jongsi nangbithulang pute nangbithunoi sitame, nanglitum abang ta chetherak mo, chetherak meme na la-anverlo. Nelitum abang thangta nangbidunde APHLC atum ke, rat atum si nangviji. Atumi ason son ta rat atum penang an atum dolang. Netum ta lam keningjedunji atum ining hangpiklang. Sitame lam keningjeji aphan kisuman abang apor pividet. Aning thihak na pu. Kisuman atum abang kephere ajoine si ningjedun hai abang videt. Ongdung atum ke lam kesisik pon ta dolo kodak. Tumi ason son ke ningjedun te chokji ma pu ya. Sitame hadak amosom lang-etlo, CM sitame aning thiji, lason abang si doronglo amatsi kisuman atum ningjedun hai abang videt pu. Pen atumi meeting dun atum ta penang atum abangke nelitum aphan sitame nangchethan, nangkether kehap pen apotsi netum kedun nangkoklo dei pu. Alanglitum nangchethan-et, nangchethan-et si atumi ason ke kedun. Lasi ladak abangke mo tan ong te non ateng si keklem kedamji pule pute, mo abangke Richard Tokbi along ke BJP hijan sitame mo ticket kehangdun abang ta dolang, lapen ke mo dak kepasiksakdun abang ta dolang BJP hijan amonit si. La chematha pame nangji. Pen alanglitum abangke inut banghini aphan si Dolamara along ta BJP amonit aphan nangchinichot, baki aphan chinine. Lasi ongdung Duarbagori arat aphan atumi ason chorolo, nanglitum hala Jem Terang along ke support dun thek apot, lasi lason thakthak si nanglitum kevangjilang an sitame lason a-program along abang chokche pute chokche punoi, chok pute chok punoi, pen kipudun nangji alam an sitame pudun dang. Lasi nelitum tumi a-meeting alam abangke la-ansi than-ik chotlo, kardom.